Zo. Mijn mensen, odi, even live. Usap taki, de mataki, isap fa imshi alibi. Imsha wagi lekwa imshi alibi lekwa wagi sa ibai. Je hebt een nieuwe auto gekocht. Je rijdt awagi een tijdje. Je shitaki im overhala machine. Soms if in een onderhoud awagi. Op tijd, you know, een service awagi op tijd. Dan je kiest bepaalde boskoppen. En soms ben je een beetje nalatig, omdat ik me meer bezig houd met mensen hun problemen. Dus dan, talanga de mataki in a tenfuluku yusrefi. Je moet denken, ala de bakru roko yorka takrusani visi sasmaduna ngawan trawang. Te yulek obiama you. En if I druk dat konti, dan mitak, asan dati jongen, frame, die miluku na bishiwa mooi bigi ipi dagus se ya prapi. Ik moest lachen. Ik moest gewoon lachen. Dus als het ware zou ik moeten bang zijn voor wat ik daar heb gezien. Maar de bigisma beleer me was sani. De mataki sani de tingi mo kaka. De mataki kaka anamo tingi sani di da grotapu. Maar sani de tingi mo kaka. En des masa sap samitaki. Dom teku ai do luku. Dom teku yesi da we yere sani. Wat ik even snel kwijt wil hebben. Ik ben weer op. Ik ben een zombie. Mi kanti mami dete. Mojuan chin snel onderwerp. Ik ben blij dat Temineko live. Want toesma e proberi fu kom positief na dorosi. Me power ala des madati. Sa e probeer fu draag a positiviteit. Fu a kulturu. A winti bribi meestal de mana kulturu tori de ji. Maar mi etak abra winti na a dagelijks leven a realiteit. Mi mekwasan mee. Ik maak vaak bepaalde dingen mee. En men zegt altijd over. Te was ma mek zo. Oei. Te was ma mek zo. Kan o san sangen fesi. Kan da dawan bigi wa winti pre. Usap taku apwan taki sa ulop taki. Kom juna taki. Wan bigisma konasma tapu. Wan bigisma barkong. Bigisma sumayu. Ul bigel lon tek palam. We bigel lon tek watra. Want wansma mek so kan de ai dry. A eerste woord sa eko ino mofo. Na wan bigisma barkong dape. En usap taki minoma corriger grond tapu. Maar tenminste, mo proberi fu opolibisma ai. Sana wan bigisma. Sana wan bigisma. Ik wil het horen. Wan losma etak abra bigisma, maar de sapsana bigisma. Dat wan taki bigisma, meestal u abenanga a winti sambar kontapasma. Wa yeye. Meestal we kar bigisma. Maar kom corrigerator dat tide junu. Voor die minoko lange life. Dan ga ik jullie even iets leren. Dat jullie weer iets bij kunnen houden. Voor te wan fout meki. Voor overstamming. Bakrusrefa libisma. Bakrusrefa bigisma. Yorkasref na bigisma. Takrusei fut ampuku na bigisma tu. Takrusei fut romanti na bigisma. Takrusei fu papengi na bigisma. Takrusei fu watrawenu, fu aisa fu fodu na bigisma. Sana wa bigisma. Yabi bigisma, yabi tu sortu bigisma. A bigisma fu ogri, a bigisma fu bung. Dat no momi wa teigonu. Yaba bigisma fu ogri, nanga bigisma fu bung. Te wansma bari. Ushiwan sani kontap wansma uno bige jenen fu bigisma. Want if we bakru, we wan takru apuku, we wan takru kantasi, wan takru yeye sambar kontapasma, da we karen bigisma. Da ofire werkelijk wan bigisma. Want jabisma san denanga kromanti. Mana takru seifu obia. Ma wo karen bigisma.
Yabisma san delanga wa ingi, mata ingi barko ne tapu e wisi na wa bigisma, mana takru seifu bigisma. Yabisma san delanga wa fodu e bari, wa apuku e bari, mata apuku barkon e wa kirisma, apuku e du ogri, dana wa bigisma, mana wa takru bigisma. Na soyabi a prati fu bepaalde sma sa e taki deji kulturu taki. De proberi potisma tapuan dwaalspoor. De sma de werkelijk nanga bigisma. Want teyu de nanga wan krim bigisma. Yune feti nanga trawang. Teyu de nanga wan krim bigisma. Yune misleisma. Chago in wan verdoemenis wan fasisano fiti. Teyu de nanga wan krim libisma. Da if wan smako was na yu kampu. Wasma no sap next fu winti. Wasma de onweten fu a yepisa konsuku. Da yune potsan ine prapi fu kroye horne presi. If wasma konanga wa yeye na yu tapu. Da te asma konanga wa yeye na yu tapu wapu winti problem. Da isap tak asma no ap wait fu a pisi. Fu a pisi. Asma no ap wait. Fu asani fu a yepisa akosuku na yu. Asma poten vertrouwen in yu. Da yu ne duwa ogri nanga asma tap yu jari. Da yu ne poti kroi ji asma. If i saptak im was asma wan bepaalde wiri fu asma betre. Da im doe naar behoren. Dat wan taki teino doe naar behoren. Yu de werkelijk nanga wan bigisma. Maar na wan oru fosten takru yorka. Sambe kirisma. Sambe abi wisi. Na wan meestal wan takru sil. Sano be rus. Dat takru sil dat barko na yu tapulek wan bigisma. Dat trawo karen kabra. Maar na takru yorka. Wan kabra nanga wan yorka anasrefi. Tena wan kring kabra, yu was asma fu a reïncarnatie. I mek moeite fu asma kan delek famus de. Tana wan bigisma e bar kondape. Mana wan kring bigisma. Ma te yu e kari sref obiamang. Dat te wan asma konsuku yepi fu poti stong tap wan asma en passi. Fu kande wa relatieprobleem of kande wan vorderen in yu roko. Dat te yu do de san dati, dat yu te atakru sil dat barkon, dat yu tak ya bigisma. Ano wan bigisma. A wan bigisma wel, maar na wan takru so bigisma. En 3/4 fu de obiamang, de bonumang, bepaalde voeding. Usap de wan tap sametaki toch. Usap de moro biji wan stranan toch. Nanga Nederland zogenaamd. Mi nabe over de pchin koto koi boy lek mi. Se mek moeiti. Mo abe over de wang. Want te yu na wa obiamang. Bijvoorbeeld. Wa obiama no mag chawa umasma. Go in wan pension. Tak ego was umasma in pension. Wa obiamang. Te yu na wan kri obiamang, yu de na bigisma ne tapu, ma ano takru bigisma de na yu tapu, na krim bigisma de na yu tapu. Don saptak te yo go in wan pension. Pension na fugo pri u lobby. Pension ano was umasma. U verstaan? Wie oren hij zal horen. U verstaan? Te yu na wan obiama ye roko na kring, was ma kosuku yepi na yu. Da i denk taki, yo pot wan por wiri, fu por asma en carrière. Yo pot wan sani in asma watra, fu draisma ede. Da tide of tamara, te yo wakana strati, smamo fo furnei tapu. Da yo mek muiti, da te gado rig, te ayuru fu karmadoro. Fu riken af nanga yu. Da wo taki libisma no bung. Maar men vergeet één ding, wie karso wil, moet de bal weer verwachten. Dus yabi bigisma in soortu. Yabi krim bigisma nanga takru bigisma. En takru bigisma meestal na den bonumang se du ogri nangasma. Tasma ko wasi je du ogri nangasma. Je doet bepaalde handelingen sano mag komit asma. I verstaan? En dat na apisi fu takru bigisma. Dus ano alasma so shibar hey. We jewane fu bigisma. No. Na takru se fu obia. En bepaalde sma respecteer a geluid of a rilling of a trilling of asma doan fasidek na winti kong. No. Yabi winti krin se fu obia. Yabi takru se fu obia.
En 3/4 voor de bonumang, 3/4 voor bepaalde bonumang, vooral de moro bekend wang, zogenaamd, ayuru fu karma euroko, die mi be de na radio koyeba, mi be takia openbaring op bos. Mi ano tramang, mi a koleke ding, mi no delek ding. Usap sa had bepaalde sma, a cream voor me. Dat hij probeert druk me go in wa uko. Maar het gaat niet werken. Reden waarom? De bigisma se roko na mi tapu. De smasa economie sabi. Voorgesprek ne jija. Karta ne kodja. Waya ne kodja. Te you kon na a obia. A bigisma sa eshi kring. Dat overteer u sa na uw probleem. En dat is mijn trotsheid die bepaalde mensen stoort. Maar na de takru bigisma sa de na de tapu. Me stoording. Omdat we loma etak abrak bigisma. Maar na takru bigisma. U teka dis mee uit akkoorde life. Wie oren heeft, zal horen. Ik ben klaar. Wan sal mi wan teigunu. Te umas mago na bepaalde presi go wasi. Usap fa we charu srefi. Wan pension ano wan bonu kampu. Wan pension naf go mek prisiri. Pension anof cha umas mago. Maar solisi wo tak akis de umas mamoi. Het is niet waar. Tena wan takru bigisma euroko na yu tapu. Da I abakoni fu draisma ede. Yu abakoni. A takru bigisma abakoni fu mes leisma. A takru bigisma a kwaadadige geest san de ining fu mes leisma. Ja, dat tide of tamarada wotaki, misschien is het zo of misschien is het zo. Nee, de misleiding van de negatieve geesten die in u werken, die in jou werken als bonumang. Je draagt de naam van een bonumang, je draagt de naam van een doemang, maar je bent werkelijk een doemang, maar je nou een hogi doemang. Je nou een doemang, maar je nou een takru doemang. Je nou een doemang, maar je nou een kriati doemang. Je nou een doemang, maar je nou een doemang sa emes leisma en vooral umasma in alibi. Dus umasma tewe gona wan presi, altijd proberi, fucha wan sma mee. En if afiri no naki, wins na flow, uno wan kong, unom kong. Dat wat taki wan voorzienige geest e bari na fesi. Kan de solisi, yo fen yepi ook toe, maar a pisi negatief na a trauma, sa you take me na wan trakampu, meestal de matak te worom, te sineki beti, ishi woro je vrede. Dus ik weet waarover ik praat. Dus mensen, alert, godobroko, siripanya. Ja, takrusefu obja, takrusefu bigisma, da ai. If uno da ai, wonya ai. Ik groet tot de volgende keer.